shakawn let nang nga na matu ne, yak e ten hta gara hku shakut shaja lu na ngu ai, n-gun atsam hpe madaw shi bau la lu na matu shi shakut ai. Yawng a matu ngwi pyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hpring tsup ai chyoi pra ban sa ai laban nhtoi rai u ga, ngu nna, anhte hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e, kalang mi bai nu wa ni hpe e, hkalum ga hpe e tsun mayu nngai re ai. Ninghpaw kaw e, hkalum ga tsun ai ten hta e tsun lai wa sai hte maren, dai ni gaw, anhte Myen mungdan de e, Karai Kasang a mungga hpe e, la sa ya ai sara kaba Yuda Tan, Adoniram Judson hpe e myit dum ai hte rai nna, Yuda Tan masat laban nga nna, Myen mung hkalup hpung ginjaw hta e shang lawm nga ai, လူမျိုးစုနဲ့ ဒေသန္တရအဖွဲ့ချုပ်, anhte hkalup makam hkringhtawng hpe e ginlen nga ga ai magup hpung shagu hta e dai hpe e galaw nga ahkying aten rai nga ma ai re ai. Ning re nhtoi kaba hta e, dai ni anhte hpe e, Karai Kasang a mungga la sa ra sara kaba Yuda Tan hpe sha, anhte masat ai n re sha ni? Shi hte rau sha rai nna, shi hpang kaw e hkan nang let rai nna, sasana magam bungli ni hpe majen je mat wa ai sara kaba, sarama kaba ni a na chyeju lam ni hpe mung, ap nawng daw jau lam hpe mung, anhte myit dum let rai nna, shanhte hpe jai lang wa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, anhte dai hkringhtawng ningli hta e pra nga ga ai ni a na singgawm sa lam hta mung, nga nga ai shara lu ai ahkying aten hta e Karai Kasang a na ninghtoi sakse hkum hku nna sasana magam bungli hta e shang lawm na matu lit lu ga ai ni re ngu hpe e myit dum shangun mayu majaw, dai ni na mungga ga baw hpe shakut shaja nga ga sasana magam amu hta ngu nna jaw tawn da nngai re ai. Galaw lai wa sai n re, ya galaw nga hpang n galaw sa na n re, ding yang matut nna anhte lu ai ahkying aten, anhte hpe jaw tawn da atsam marai ni hte rau sha rai nna, shakut shaja nga ga sasana magam amu hta ngu nna ga baw ndai hpe jaw tawn da nngai re ai. Sara kaba Yuda Tan Adoniram Judson hpe e myit dum ai masat ai laban nhtoi mung rai nga ma hte maren, shi a lam hpe anhte lani mi hta kalang hkai ga ai i? Galu gala ngu na gaw hkai na sai, rai timung, shi a na prat hkrun lam hta e, anhte kasi ningli la mai ai makam hkringhtawng lam ni law law hpe mu lu hta e, dai ni gaw lam kaba manga hku na nu wa ni hpe n-gun atsam jaw na matu hkyen law jang tawn da hta e, sara kaba Yuda Tan Adoniram Judson Myen mung de garai n du shi ahkying aten ladaw ni hte nna, dai ahkying aten na shi a na tsinyam tsindam lam ni hpe dai ni praw ngu na dai ni garan majan mayu re ai. Sara kaba hpe August shata praw 9, 1788 ning hta e, shangai chyinghkai dat ai lam hpe e chye lu hku re ai. Shi a na kawa mung i hpung a magam gun langai mi rai nga hte maren, shi Congregationalist hka lapri hpung hku na e, ndai hkalup hkam ai lam hpe lapri hku na hkalup hkam ai hpung hku na shi shangai kaba wa ai, shadang sha langai mi re ai. Sara kaba gaw laika grai ning tawn ai re lam hpe chye lu ai. Asak 16 ning hta shi high school ngut ai. Dai hta e, 16 ning kaw nna ya dai ni Brown University ngu na byin wa na Rhode Island College kaw e shi dai kaw e jawng lung la. 19 ning hta e shi ndai taksu hpaji hpe sharin hkam la ngut sai. Jawng pru ai aten hta shi grai ning tawn ai re ai majaw, dai aten na shi jawng ting kaw na shi valedictorian nga e, ram htum ai jawng ma hku na shagrau ai lam hte na shi jawng awng pru ai. Dai aten hta e shi asak 19 ning sha naw re ai, rai timung, ndai English hte seng ai textbook hpe shi ka madang hkra shi lu galaw sai re ai. Ya gaw, taksu lung taw nga ahkying aten ladaw hta e ya dai ni anhte teenagers ni hta e byin hkrum hkra chye, mungkan na mabyin masa lam hta e shi hkan nang hkrup gaw e, garai kata, ndai myit sawn masa hta e shi hkan nang hkrup gaw. Dai rai majaw, shi a na taksu hpaji sharin ai ten hta e Karai Kasang shamat kau madang du mat ai ga rai nga. Ya gaw, shi jawng ning ngut la nna, magam bungli hku si galaw ahkying aten hta e, lana mi shi hkrun lam hkawm let, manam jarawp langai mi kaw e wa hkring sa ai ahkying aten hta e, shi makau gawk kaw nna, masha langai mi grai rai nna, madai na machyi taw nga i, si machyi chyi ai ga rai nga. Nau madai ni na shi makau gawk kaw she yup ai wa kaw na, n lu yup na daram re hpe shi byin ai mabyin masa lam nga ai. Ya hpang shawa shi rawt wa na check out galaw re yang, kam na gaw, yup wa n lu ai makau gawk kaw na wa tsawmra machyi n hpyaw sam lu ai. Ya daw wa gara hku rai sai, hpun ba n chyoi ai, ngu tsun yang, innkeeper hpa wa e shi hpe hkap tsun ai ga, daw wa manam n nga masai gaw, yaw, re, ata kaning san ai wa re ta? Chye law, mying gaw Jacob Eames nga re ai, nga na. sa yu dat ai, shi manang rai taw i. Dai gaw shi si machyi chyi taw ahkying aten hta e, shi a na jahtum aten gara de sa wa na ngu ai hpe e, tam n mu hku na, myit ningsin sin dik ai hku na, si madai machyi ai lam hpe shi na dat ai ahkying aten hta e, ramma shabrang langai mi e, sak hkun ning grup yin re masha langai mi a na prat hkrun lam hta shi kalang ta kajawng shawk yin mat i. Dai shaloi shi a na asak, aw, dinghta mungkan ga ntsa na jahkring jahkrat n re hka. Masha gaw ndai mungkan ga ntsa hta pra di na n ngut nga, ndai pra na hpang ngu ai hpabaw wa rai ta, ngu hpe shi nambat langai ga san san. Jacob Eames shi manang hpe hkau lai wa, wa tsun san na, shi prat hkrun lam hpe dai hku sha shi matut na, dum re taw na ngang, lani mi na nhtoi hta e, shi a na singgawm sa lam hta mung, ngai gara de sa na ngu ai ga san de hpe ngai san na re. Shaloi e kanu kawa kaji kawoi ni a na makam lam hpe shi kalang bai myit dum rai di na, Chyum jawng mi sa rai nna, asak 25 ning ahkying aten hta e, dai Chyum jawng lung ai shi aten hta shi Mission Society langai mi a na members langai hku ma lawm ai rai majaw, sinpraw hkran de sasana rawt sa na matu, sasana rawt nawk wa gaw, India ga de sa wa re ai. Re wa lam gaw shi sanghpaw jawn na, i ya de na tsun ten ni jawn na sa ra, n re ai jawn, sanghpaw jawn ai aten hta, Chyum laika hpe npawt n dung hkren hti ai ahkying aten hta e, aw, hka lup ai, hkum dingnawng lup di na hka lup hkam ai, ndai makam ndai gaw, mai kaja lam re ngu hpe shi mu la rai nna, Congregationalist kaw na, shi Baptist langai mi tai wa i. Dai aten hta e, anhte yawng chye hte maren, hka lup labau hta gaw, hka lup gaw ya dai ni na e, anhte Dutch ni na Holland mungdan kaw npawt hpang ai, England kaw e prut kaba ai, England kaw prut kaba kaw na sara kaba William Carey gaw India de first Mission Society hku na dat ai hta sasana sa gaw sara kaba William Carey re i. America ga de gaw sara kaba Roger Williams hpe e sasana dat ai majaw, nang gaw e Baptist gaw kau na rawt jat galu kaba. Dai majaw shi India du ten hta e, dai wa hka lup sasana sara hku na nga taw sai sara kaba William Carey a lata gaw myit malai hka lup hkam la rai nna, Baptist member tai wa. Re yang gaw, dai ahkying aten hta gaw, ndai British a, i, Ashe India Company kaw nna, dai gaw manu maka bungli kaba galaw taw nga, anhte Myen mungdan tamai kaw sharin ai bungli kaba company nga re n rai. Dai English ni a up hkang ai lam hta e, manu maka sup kaga chyai taw nga ahkying aten rai jang, maga ni de gaw nang de Revolution War, America mungdan hta e, shanglawt majan, British kaw na lawt lu na matu, ya hte hka anhte Independent Day galaw sai n rai. Ya gaw, dai majan ahkying aten hte wa ang ai ahkying aten hta British hte American gaw n hkaw. Dai majaw, American hka lup sasana sara langai hku na India kaw sasana galaw na ngu hpe, English asuya gara ma lu hkap la. Dai majaw shi hpe India kaw na bai shachyut ai a nhkan e, kalang bai sasana galaw na ngu na hkawm kawk wa lam hta e sanghpaw jawn hkrup ai gaw, Yangon Sikkan kaw wa yu ai sanghpaw kaw wa ang ai re majaw shi Yangon Sikkan kaw hkra nna, dai kaw na sasana npawt sharawt galaw hkawm kawk wa gaw, shi a na asak wundoi wa ahkying aten 62 ning hta shi n nga mat ai i, asak 25 ning ahkying aten hta Myen mung ga du, 1813 ning July shata 13 ya shani hta e, ya dai ni na Yangon Sikkan kaw wa du re. Dai rai majaw, ya dai ni sara kaba Yuda Dan Myen mung ga de lagaw kabye ai nhtoi, July shata 13 hte 2 dik ai chyoi pra ban sa laban nhtoi hpe e, Yuda Dan masat laban ngu nna galaw nga ga gaw, dai ni du hkra rai nga ma li ai re ai. Ya gaw, sara kaba sasana galaw hpang ai i, sasana galaw hpang re ahkying aten hta e, Myen laika hpe shawng sharin la ra, sep kawp Myen laika n chye wa, Myen ga n chye wa rai majaw, Myen laika sharin la ra. Dai le sharin la let e, sasana kabu gara shiga hpe shi hkaw tsun hkrai dan ai ahkying aten hta, 7 ning na aten hta Maungnaw ngu ai i, hpung masha langai mi hpe myit malai hka lu jaw ai. Dai kaw na prat pra galu kaba wa gaw, 10 ning na ai aten hta e, 1823 ning wa du ai aten hta, nawku hpung 10 wa du ai re ai. Dai gaw shi nan nan mung, dai aten hta Inwa gaw e, magam wa gun ra, i, dai aten hta Inwa, Naypyidaw hkan e shi de gaw e, myu myu na shang shang pru pru rai na magam wa gun ai ahkying aten, rai timung, myit mada sha, 1824 ning hta e, Myen mungdan gaw e, majan kaba byin ai i, Dutiya English Myanmar sitpoi kaba wa byin ai, wa ahkying aten hte wa ang mat ai i, Pathama English Myanmar sitpoi shaloi gaw Yangon hte Tanintharyi dida gaw yawng lawm mat sai i, Dutiya English Myanmar sitpoi anhte yawng chye hte maren, Randabo gaw Inwa hte teng 10 jan gun sha san mat sai shara gaw e, sit di ning sa chuk chuk ra. Rai yang gaw, 1824 ning gaw majan baw hpang ai ahkying aten hta e, maigan masha nga jang Myen chye gaw yawng hkra gaw hpraw yang a yawng gaw, English mi re n chye, American mi re n chye, dai ni gaw baw langai sha re. English dashu hku na, kalang ta sara kaba Yuda Dan hte rau sha rai na, dai aten hta e, Inwa Naypyidaw hkan e, i magam bungli hpung si, shang shang pru pru nna galaw taw shan hpraw masha ni law law nga. Sara kaba Mark zawn re ni hkra lawm ai rai nga. Dai ni yawng hpe magawn di nna, English dashu lung mu hte na, kalang ta, Inwa, Lebanon hpang gaw sun ra. Sara kaba shata 17 tup, Lebanon htau gaw e Samari rai na, tsinyam tsindam kaba, dai ten hta shi Chyum laika gale taw sai rai nga. Chyum laika gale ga shaka ningnan ni hpe shi gale taw sai i. Gale hpang taw ahkying aten hta dai gaw tsawmra na lahta wa tau ta mat ai. Dai ten na tsinyam tsindam hpe gaw jahta wa naw i, n gwi na daram re tsinyam hpe hkam sha i. Lebanon ngu ai shara gaw, ချိန်မရွေး အောင်ဆွဲနေမပွဲမီ တုတ်ကန်ထုတ် ဓားခုတ် သတ်စေ ngu ai ရာဇဝတ်သား kaba ni hpe e tawn da shara rai nga i. Gara nhtoi hta sa gaw shapraw tina du htau sat gaw shing n rai mung i, ndai du kaw e, ndai hpun bat bau shing n rai yang mung, kawa tawng hte na abyen sat ai gaw, myen ni na sat la dat rai nga mu. Dai zawn e hkawng gaw shata 17, Inwa kaw na, ya dai ni anhte lu ga ginwang rung wang nga e, Awng Pin Le shara de e, dai gaw htawt. Mandalay na Ganhtawng chyingga kat na jan ngu gaw e, lamu ga gade she kaprang ai madang re, lagaw laba hte na shi hkun lam hkawm sa ra. Dai ten hta na, shanhte wa prat tup jaw lup maw za za na kyep din din ai ni re gaw, e lagaw lahpan gaw, yup kai hkalung ai ni na. Yang gaw dai Inwa kaw na Awng Pin Le du hkra na lagaw laba hte na lagaw dit ra rai nga gaw, yawng sha kaba na lagaw sai ngu gaw, hpyam hpyam sha na hkat yu ai. Pahtan gala langai mi gaw, myu jaw gaw n daw e, bawng masha langai mi a nau tsinyam hpe n dang hkam yu ai majaw, shi a na gumhkaw rawt di na sara kaba na lagaw hpe kayawp ahkang ya rai di na, dai hte na shi lu hkaw wa i, Inwa kaw na htaw Awng Pin Le kaw du. Shana ai sai nga jang gaw, lagaw lahkawng hpe gyit di na, shanhte dabawng masha ni yawng hpe kawa tawng hte noi tawn da ta. Yu ni mada, hpa mada, dai gaw kahkrang kagat hkaw manam shagram, sai ra mat manam ai shara rai nga gaw, kai sha ma. Kaba mama en gaw dai hta ma hkum rai nga i, ma hkum kaw na ma pyi ma ba rai hkying aten. Sara kaba na nau tsinyam ai mabyin hpe ma mu di na, chyu hkyet di na ma hpe chyu lu shachyu ai da. Hpunau nkau grup yin na ma kanu ni hpe chyu shachyu ya yin e ngu yang mung, nau hpraw ai ma rai nga gaw, ye, hpabaw wa, miksa kasha wa re kun na kadai chyu pen shachyu wa n ta. Tsinyam ai gaw dai majaw dai, ပထမဦးဆုံး sha hkawng na ba ai ma gaw, dai gaw, e, shata mara gaw, e, chyu garut di na, n nga ma dai n ta. E, ngu majaw gaw, tsinyam tsindam re lapran hta e, anhte Myen mungdan hpe sasana galaw ma wa gaw, shi hpe e, shata 17 ram re nga ai ten hta e, ran bu sa chuk chuk ga ahkying aten hta, ga byan masha n nga jang she, sara kaba hpe rawt chawk la di na dai majaw, ran bu sa chuk a na, laika ga rai hkra sa gaw, sara kaba Yuda dan rai nga i. Dai shaloi she shi hpe hkawhkang hpe jaw na, dai gaw jai na. Dai kaw na ta shi gaw, Mon pyi ne Chyai Hkami de hkawt nna, sasana magam bungli hpe majen je lam hpe matut galaw ma wa. Dai ni tsun yu wa, hpa na, anhte kau mi a na sumgawm sa lam hta lama rai, shate de tsinyam tsindam yang gaw, hpa la sha mi n galaw taw sai e, nhtang de shaman chyeju she la sa wa, ning nga hkap a daw ai rai gaw, ngu na dagam dala ga n she hkama kau da na e sui hte n rai na. Timung, sasana myit hpe e myit ai, sasana a Madu rai nga, Madu Yesu a na myi man hpe tau ai, sara kaba na prat hkrun lam hta pyi, myit htum, myit chyum, myit daw, myit hkyen hpa lam ni, tsinyam tsindam, asak hte ni e, mabyin masa lam ni hkrum kadut ai rai timung, shi n kau da sha rai na, Myen mungdan gaw sadi dung let nna galaw ma wa gaw, shi 37 ning tup ap nawng ai re ai. Shi n nga wat wa wundoi wa ahkying aten hta e, shi gaw sinmawk nna grai sawng mat ai majaw, dai aten gaw ya na zawn TBC ni hpa ni n nga shi ai e. Dai zawn re re majaw, sara wun gaw, ndai san seng ai panglai bungli ni dai ni chyu ra ai, dai ni kahtet ai e, dai ashe dai ni nbung she ni hpe marawp ra nga jang, shi panglai hkrun lam hkawm ai gaw panglai gaw n nga ma, dai ni na asak 62 ning hta shi wundoi wa. Myen mungdan na matu 37 ning ap nawng ai, shi n nga mat ai ahkying aten hta nawku hpung 100 daram du sai, hkan lahku masha gaw dai aten hta 8000 daram re lam hpe e chye lu hku re, ngu re gaw, sara kaba n-gun la lai wa chyum mungga langai mi hpe pawt sharawt nna e, dai ni na mungga hpe lam manga nna hkaw na matu hkyen da nngai re ai. Shing rai ngai tsun nngai gaw, dawn na nngai majaw, ngai tsun nngai n rai. Kaning rai nme law, ngai hkrum mahkrum hta myit dik u nga u ga, ngai sharin la nngai. Ngai hkrum mahkrum hta myit dik nga u ga, ngai sharin la nngai. Shagrit kau ai hpe ngai chye nngai, n daw n tsang ai hpe mung ngai chye nngai. Lam shagu hte shara shagu hta hkru kat na hte kawsi hpang gara ai rai timung, n daw n tsang ai hte kadawn hkrum na hpe rai timung, ngai sharin hkrup nngai. Ngai hpe n-gun lagaw shaja ya ai wa a majaw, lam shagu hpe ngai hkam lu nngai. Hpilipi hpung masha ni kaw shagun ai laika, daw kaba 4 kaji 11 kaw na 13 re ai. Ndai mungga hpe sara kaba law law lang, hkyi let n-gun la lam hpe chye lu hku re. Sara kaba n-gun la ai ndai chyum mungga na shingdu labau hpe yu wa ahkying aten hta e, kasa Pawlu gaw Hpilipi hpung masha ni hpe e n-gun atsam jaw ai ahkying aten hta e, manu mana hkyik hkam ai dum nta kaw rawng rai di na, grai hkan ai na pyaw ngawn ai hte na pra hkrun lam hta e, mungmai lusha ni jawm sha rai di na, ndai laika hpe ka dat ai hte n rai nga. Ndai mungga ndai hpe ka ai ahkying hta, Hpilipi hpung masha ni hpe n-gun jaw ai dan, kasa Pawlu shi nan gaw bawng dum htawng rawng hkrum taw nga, bawng masha langai hku na Roma mare kaw na ka dat ai rai nga. Shi a na sumgawm sa lam hta e naw lu shaja nga, naw hkam nga lu ai, matut na naw sasana bungli a matu shakut shaja lu na re ngu ai kamsham ai myit hpe e shi shaprut la ai ahkying aten re. Shi a pra hkrun lam hta e, lam magup hkum tsup ai, kadawn kanawn lam n nga hkra re ai chyeju hpe mung shi hkam la lu sai. Kawsi hpang gara hkrum ai ahkying aten ni nga ga, shagrit kau ai aten ni nga, shagrau hkrum ai ahkying aten ni nga sai ngu hpe shi chye la. Rai timung, dai chyeju lam ni law law hpe shi myit dat yu ai ahkying aten hta e, Madu Yesu kaw na lu la ai chyeju gaw kaba htum re ai ngu ai hpe e, shi myit dum let ai na, pyaw ai ahkying aten hta sha chyeju shakawn let na nga na matu e, yak ai aten hta gara hku shakut shaja lu na ngu ai n-gun atsam hpe madaw shi bau la lu na matu shi shakut ai i. Dai rai majaw, ngai hpe n-gun lagaw shaja ya ai wa a majaw, lam shagu hpe ngai hkam lu nngai. Lam shagu ngu ai ga si hpe shi lam tawn da ai. Pyaw ai aten na matu sha n re ai, comfortable. Lam magup gaw kup tsup taw nga ai, tatau tata hte na sasana magam bungli hpe lu galaw na hpe sha shi myit mada n re ai. Sasana magam bungli ngu nna anhte lachyum shapraw wa ahkying aten hta e, sasana bungli ngu ai gaw kabu gara shiga hpe gat hkai re ai. Kabu gara shiga tai na matu, wudang lam hte e, tsin-yam tsindam lam hte sumpum ai lapran hta e, jahtum jalai na wudang ntsa na nawng jau ai lam, lawm ra sumgawm sa lam re majaw, n loi la ai, ngu ai hpe e, kasa Pawlu chye chyalu re ai. Dai rai nna, shi a na sumgawm sa lam hta shi lai di ra ai hkrun lam, shi gun hpai ra ai magam bungli mung si lam ni hpe shi myit wa ahkying aten hta e, ndai nye a atsam, nye a marai hte n re ai. Chyum htai sara langai mi hpa baw tsun hkra ta nga, the ministry, sasana ngu ai lam hpe lachyum shapraw wa ai hta shi kaning nga ga ta nga, the ministry will demand a strength that you do not possess. That is precisely the point. Ndai gaw lam madung rai ni re ai. Ministry demand galaw taw, nang kaw, ngai kaw nga strength, dai hpe sha n re, dai hta jan hkra ai, ngu mayu gaw, nang ngai hta n lu ai, nang ngai n lu galaw ai daw hpe e, anhte kaw na hpyi taw re lu yaw. Dai majaw kasa Pawlu gaw, shi a na sumgawm sa lam hta nang wa law law lang ai tsun ga i. Kasa Pawlu a na mabyin masa lam 2 Korinhtu daw kaba 11 hpe law law hti yu ga le. Sasana magam bungli hta yak dum ai, n loi la ai law ngu na, ministry tat chya maw chya maw rai hkying na, dai hti yu ga. Sasana magam bungli hta grai pyaw nga jang, dai something wrong rai taw sai, da i. Hpa majaw, mat nga wenyi hpe hkye ai nga tsun dat sai nga jang gaw, kalang lang myit masu ni mung lawm ai i, myit su ni mung lawm chye ai. Tsun dat yang, ahkren nga chye na ni mung lawm ai, kalang lang hka hka madit n shang ai zawn nga i, akrit akrat nga na ndang kalang nga, tinang a atsam, tinang marai ntsa wa sha npawt sharawt na, yawng hkam grai yang gaw i. Dai myit a, scholar wa tsun ai hka hpe grai ra ai i. The ministry will demand a strength that you do not possess. Nang kaw nga, ngai kaw nga ai hpe e, hpyi taw hpe sasana magam bungli. Kasa Pawlu na pra hkrun lam hta dai hpe lai di ai. Dai majaw, sara kaba Yuda a lawt ndai chyum mungga hpe shi hti let, ka, myen mungdan karing karang re gaw i. Hka madit n shang re shara gaw, ningsin ningbawn chyip mak hte re ai. Ya na o, Emmanuel Church e, Emmanuel Church gap da shara, moi na shara kaba na zayat shara re nga na la tsun tsun rai ma ai i. Ya mung, panglai hkunggau hte nau n tsan ai gaw, ya mung myit hte nau n tsan ai shara rai nga. Dai kaw na lai wa lai sa, 7 ning na jang langai hpe lu wa gaw, ka anhte kau mi lama re yang gaw, dat chya sa gaw i. Dai majaw sara kaba n-gun la ai wa, sasana magam bungli hta shang lawm ap lawm ai gaw, Madu Yesu nye hpang hkan rit hte nga i, shi a sape ni hpe sa woi ai, dai dang nang hkan mai atik anang ngu na n tsun ai i. Nye hpang hkan rit nga dan hta, mai sa madu e nga na hkan nang ai masha ni, lahka shabyi shabrai, sape ni a laksak kaw na n nga ai. Timung, Karai Kasang bau ai chyeju hta, sasana magam bungli hta e gun hpai na matu, wenyi ngu na htan ai ni, hkan nang ai mabyin masa lam hta, ya na gaw, sara kaba, ndai calling, shaga ai nsam e shi, wenyi ngu na Myen mungdan sa na matu, htan hkrup sai re ai majaw, ndai ga kaw na, dai majaw, nambat langai dai ni anhte n-gun la na, shakut shaja nga ga, sasana magam bungli hta ngu dat langai, dawdan ai lam kaba hpe galaw ai makam langai mi hte na, sasana magam bungli shakut ra ai. Ya na IKBC kaw rawng nga ai ni a na sumhkawm sa lam e, anhte hkalup makam hkringhtawng lam hta ngang ngang naw tsap nga ai ni a na sumhkawm sa lam hta e, anhte ji ni, woi ni, nu ni, wa ni lata dat ya makam hkringhtawng ya nkau mi wa, anhte ban gaw lata la ni lawm na re ai. Ning rai hkying dan hta, nang ngai anhte a na dawdan ai lam gaw, ndai makam lam hta ngai sadi dung nga na, ndai makam lam hta ngai shakut nga na, ndai makam lam hta lani mi na nhtoi hta, Yesu hte hkrum ai dan shagrau hkrum na gaw makam hpe e, dawdan ai lam kaba hpe, nambat langai, shakut shaja ai magam bungli hpe rai n hpang yang, galaw ra na re ai. Dai ni ngai sara kaba a na quotation ni law law kaw na manga hpe latak tawn da i. Dawdan ai lam hpe galaw wa dan hta e, langai hta shi tsun ai gaw, "I will not leave Burma until the cross is planted here forever." Myen mungdan hta e, Hkristu a wudang Myen mungdan hta e, htani htana gaw ga si na hkawng a i, n lu jung da dingsa, ngai ndai shara kaw na n pru wa na nngai, da. Hkristu a wudang hpe ndai Myen mungdan hta e, htani htana n lu jung da dingsa, ngai n pru wa na re ai. Shi wundoi wa dan hta, nawku hpung 100 ram nga sai, masha 8000 nga sai, nga hpe sha sa yu dat yang, grai loi na shadu na i? Hkya tsin-yam tsindam lapran, nyet myi pru hte salu salat hki ba lit ni, myit gawng run ai ngaw i, jahtum jalai shama kaba en gaw, madu wa bawng dung ai hkying aten na nau tsin-yam ai majaw, chyat hkami du dan hta n nga ma dai rai nga. Dai majaw sara kaba gaw num 3 lu lai wa i, ma 13 lu ai re shi. Shi a prat hkrun lam na tsin-yam hpe she madat ga nga yang, shi Myen mungdan gaw, yak hkyu yak hkyeng pyi lau hpawng sa na re ai. Timung, sasana bungli a na tsin-yam, aw, nye Madu Yesu Hkristu hpa, nye a na nang Madu, tsin-yam n de hkam ya sai rau, ngai hpa majaw n sharang na ta, ngu ai, dawdan ai lam hpe shi bau la sadawng, nu wa, "I will not leave Burma until the cross is planted here forever." Myen mungdan hta e Hkristu a wudang hpe htani htana sha n lu jun da dingsa, ngai ndai shara kaw na ngai n pru wa na nngai. IKBC hpung sha ni, dai ni anhte sasana magam bungli hta ap nawng daw jau nga ahkying hte, kalang lang masha langai ngai ga n mu ai hpe, tinang man gaw hkala dat ai hkan anhte shalu mat ai, dai ni grai nga re lu yaw. Tsawra ai nu wa ni, n mu timung sha ga, shatan jang mung madat shalai wa ga, shakawn jang hkrum jang mung e, n htap lap mat ga ngu ga le i, auhte n lut mat ga. Kaning rai mabyin masa lam hte sara kaba na makam ya dai ni anhte bau ra lu. Jahtum du hkra, ndai hkalup makam hkringhtawng ningli lam hta ngang ngang tsap nna, Yesu a na matu mai kaja ga hkaw mi, magam bungli lam ni hpe shau ngai shaglaw shakut na ngu ai, dawdan ai lam hte na sasana magam bungli shakut sharang let ni gun hpai na matu, shakut shaga nga ga, sasana magam amu hta. Lahkawng hta, dawdan ai lam kaba hpe galaw ngut ai yaw, myit hkut na grai hkyak ai lu yaw, malu malek mai galaw, sadi dung ra, ngang grin nga ra ai. Dai ngang grin lu na matu, nang myit hkut yang hpe mai, ngai myit hkut yang hpe mai ai. ကယ်တင်ခြင်း စိတ်ချမှု ရမလား၊ ရပြီ။ အဲ့ myit gaw grai hkut ai re wa, mungkan ga na lam amyu myu jang, kalang lang anhte gaw yin hting htang byin wa. I am not tired of my work, neither am I tired of the world, yet when Christ calls me home, I shall go with gladness. Dai gaw ngai bye shut tawn da mi, ngai, dai ngai bye ngai ne shi shi auto bye gaw ya i, English ni gaw pap sha chye re majaw de sa seng re taw nga i, English hku hti ya. Ngai npu ba dung nngai, npu ba i, dai gaw matut mat ai sha re. Npap ba, ngai npu ba dung nngai. Ndai mungkan hpe mung ngai myit n daw nngai. Madu Yesu Hkristu shaga ai shaloi chyawm gaw, kabu gara ai hte ngai nta wa na nngai. A sha kaba na, myit mu myit hkut ai lam wa le i. Dinghta mungkan ga na lam hkrai hkrai myit wa ten hta, dinghta lam gaw anhte hpe myit daw lam jaw yaw, nu wa ni. Htani htana asak hte sumsing a lam ni dat yang le, myit alum sha nga law, nu wa ni myit alum sha nga law. Sha kaba chye ai. Dinghta na nang grai pyaw ai lam ni mung, aten ladaw nga lu. Dinghta na myit ru myit yak ai gaw, kat lana, daram ram myit yak di na, nyup kaw sakang rai sa hka wa na, hpang shi myit malai gade lam nga sa sai rai. Majoi wa she myit kahtet hku kaw, jau ni hka wa i nga i. Kalang lang anhte na sanggawm sa lam na, grai grai myit ru wa jen chyinghkraw galu na shadu nga. Dan gaw sara kaba na myit hkut ai lam gaw, ru yak ai chying dawt, ba le law kadan daya i shi nyen lai kam grai chye sai rai majaw, shahkying shahka rai nga rai ngu shi chye ai. Mungkan ga na grai pyaw grai shakawn ai lam ni, n grin ai, shahkying shahka rai ngu bai shi chye ai. Rai timung, grin ai grau ai rai, Yesu hta re ngu bai shi tsawm chye. Dai majaw, mungkan ga na shi shakut ra lam hta mung shi n pu ba dum ai da. Mungkan ga na gale ni a rang e kalang lang myit daw na zawn nga ten nga rai timung, shi myit n daw, mungkan hpe shi myit n htum ai. Dai majaw, shi ladaw, shi pra ladaw laman hta sha gaw, mungkan hpe shatsawm ai lam gaw i dai, mai kaja a sanggawm sa lam, Yesu hpe lum la masha law wa ja sanggawm sa lam ni manu wa na hpe shi chye. Dai mungkan hpe shi myit n daw. Tim myit, shi myit hkut da lam langai mi chyawm ai gaw, yet, when Christ calls me home, Yesu ngai hpe shi nta de hpe shaga she gaw, dai she gaw, hallelujah, htani htana rai sai i. Dan jaw, nu wa ni, n hkrit ga lu yaw. Asak kaji ni mung mai wun doi wa, grai gun ja ni mung mai wun doi wa, n-gun kya ni mung wa ra na, u-gut gu wa ahkying ten hta wa ra na, gara ten de ngai n chye, nang mung n chye. Rai timung, sara kaba na myit hkut ai lam gaw, when Christ call me home, Yesu ngai hpe nta de shaga ngai wa, yu shi asak hku na yu ga nga gaw, 62 ngai gaw kaji re wa nga na rai nga i. Ya anhte 50 ni wa ni gaw, 60 jan nga yang gaw, grai naw lawan daw zawn nga ni. Shi, isi sha le, when Christ calls me home, I will go with gladness. Kabu gara myit hte ngai wa na re ai. Tsawra ai nu wa ni, bungli n pu ba dum ga, mungkan hpe myit n daw ga, Yesu a matu hkrung ga, shi anhte hpe htani htana asak jaw na re ai majaw, dai nhtoi hta anhte kabu gara hte nna, wa na matu myit hkut dawdan ai lam hpe galaw let, shakut shaja nga ga, sasana magam amu hta. Masum, ap nawng daw jau lam hpe galaw ra ai, tsawra ai nu wa ni. Sara kaba na ap nawng daw jau lam gaw, Myen Chyum laika hpe e translation atsawm ngut da ya ai. Ya dai ni anhte Myen mungdan na tsa pyi lawka hpe e akyu jaw ai Myanmar English Dictionary kaba hpe e shi galaw tawn da ya ai. Grammar laika hpe atsawm sha galaw tawn da ya ai. Tract nga i, witsa ni law law hpe shi ka ai. Bada yi sanya laika buk ni law law hpe shi ka da ya ai. Ngut ai hpang hta ahkyak htum ai. Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai lam na mahkawn yu ngwi ni law law hpe shi galaw da ya ai. Nawku hpung 100, masha 8000 hpung masha tai na matu n loi na re. Kyaikhyimi du dat, Yangon du dat, Mandalay de du dat, le Pating, Myaungmya, htaw, Tawngu, ya dai ni hpunau Karen ni a na sasana i, kaw na npawt hpang. Anhte zawn aircon jawn ai mawdaw hte adi hkawm ai n rai rit naw, hkali gaw hkawm ni hkali dagup maw maw rai gade lang katut sai kun ma n chye i, lapu sawng la yau di tai hkan ni shi gara hku adit hkawm sai, anhte n dang chye ai. Ap nawng daw jau lam hte seng na shi kaning nga ga ta, nga yang. There is no success without sacrifice. If you succeed without sacrifice, it is because someone has suffered before you. If you sacrifice without success, it is because someone will succeed after. A little while we are in eternity. Before we find ourselves there, let us do much for Christ. Chyum hkaw hku byan ga nga yang, ap nawng ai lam n nga ai shara awng dang na lam n nga ai. Nang ap nawng ai lam n nga ai shara awng dang ai rai yang, marai langai ngai a na ap nawng ai lam hkam ya tsin ya ma majaw rai na sai. Nang ap nawng timung n awng dang shi rai yang a, myit n daw na matu tsun ai rai nga. Marai langai ngai awng dang ai lam lu la na ra, anhte galaw da ai a nhkan e marai langai ngai dai awng dang ai lam hpe lu la na ra ai. Gade n na yang anhte htani htana asak hta rai na sai. Dai de rai n du lu yang, Hkristu a matu aja awa ap nawng sa wa ga. Aga, a hkrak hkrak ai wa i. Masha re ai majaw, sara kaba mung hku ba gaw dum kau na sai law. Kalang lang gaw, lachyum pru gaw ga dum ai zawn nga ten mung, hkam sha kau na sai. De nhkan e, why am I sacrificing my life? Why am I putting my service for him? Ngu ai hpe shi myit wa majaw, ndai ga si pru wa rai nga i. Ap nawng ai, ngu ai lam hpe shi asung arung myit yu di na, hpa mi rai rai, ngai Yesu matu hkrung ra ngu, shi myit dai rai nga. Dai hpe shi ka jang ai gaw, ap nawng ai lam n nga yang, bungli byin na lam n nga ngu ga rai nga i, awng dang na lam n nga nga yang, nang hpa mi n galaw shi ten hta e, nang lama mi status kaw du taw sai ngu lachyum gaw, marai langai ngai, ye shawng gaw e, ap nawng kau da ya majaw, galaw da ya majaw, alu asu nang hkra rai rai nga. Ya lama anhte a na ap nawng ai lam ga dum ai zawn nga, hpa lachyum n pru zawn nga hkam sha i, dai hku n mai myit dai. Bungli shagu hta asi ngu nga i, anhte ban gaw n byin, anhte kashu kasha ni gaw ban gaw byin wa na re, ngu hpe shi dum ai. Rai yang, gara aten hta dai ap nawng ai lam hpe galaw na re ta? In a little while, we will be in eternity. Anhte htani htana ngu gaw hte shingdaw dat yang, dai ni anhte hkrung nga lu ladaw jahkring sha re i? Pyi ndang hkye ladaw a na matu mahkam hkam da ya Madu hta anhte shaning 60 ning i, 70 ning i, galu dik 120 ning gaw i, sha kaba shadum da lam ai. A little while we are in eternity. Rai timung, anhte hpe dai shara kaw re n mu shi yang, anhte dai shara kaw n rai tam shi yang, let us do much for Christ. Yesu a matu atsawm sha bungli galaw yu ga we. IKBC ni jin sai ni, shakut shaja nga ta, sasana ma, gam amu hta law, mali, ahkyak hkyum ai lam hpe galaw yaw. Ap nawng ai lam grai ahkyak ai rai timung, Karai Kasang chyeju n lawm yang, alaga be lagya re ai hpe anhte dum ra. Dai majaw, sara kaba gaw akyu hpyi let bungli galaw ai lam hpe e, nang kaw shi tsun da ga, n sit n sa akyu hpyi ai. Our prayers run along one road and God's answer by another, and by and by they meet. God loves persistent prayer so much that He will not give us much blessing without it. Thanks be to God, not only for rivers of endless joys above, but for rills of comfort here below. Hkrak hkrak i. Anhte akyu hpyi ai gaw lam mi, Karai Wa htai ya ai gaw lam kaga hku, rai timung, jahtum e shara mi kaw bai hkrum taw ai. Karai Wa gaw dingyang n sit n sa akyu hpyi lam n nga dam yang, chyeju hkam la na lam n nga ai. Karai Wa gaw dingyang n sit n sa akyu hpyi ai lam n nga dam yang, chyeju hkam la na lam n nga ai. N htum hka yan re ai, kabu hkanum hpa lam ni a majaw sha n rai, shadaw shangang shalan shabran ya ai chyeju ni a majaw, Karai Wa hpe chyeju shakawn ai. N sit n sa akyu hpyi ai lam n nga yang, kaman re ai lam hpe tsun nga ai. Kalang lang anhte byin mayu lam hte, Karai Kasang shabyin ya na lam gaw, jahkring jahka na aten hta kaga ga rai taw na hku na anhte shadu. Rai timung, nang ngai anhte ya nau sara kaba tsun mayu gaw, as long as we pray in God's will, Karai Kasang a myit ra lam hta e anhte hkrung let hpyi ai rai yang, anhte byin mayu hku n rai tam ai timung, Karai Kasang shabyin ya ai lam gaw anhte matu kaja hkum re ai hpe, sharang ni gaw wa mu hkrum la ai, ngu ai hpe shi tsun jahta nga lu ai. Ya nang gaw asan ja tsun ai, our prayer runs along one road, God's answer by another, and by and by they meet, nga jang, sara ni gaw wa hkrum taw ai. Oh, anhte mung gaw a tsun tsun ai. Ngai gaw dai hku hpyi ai, Karai Kasang na the best plan wa i. Dai hta ngai grai ra ai gaw i, shi a na makam de galoi ma, Karai Kasang a magam ni hta gara hku ap nawng daw jau na hta mung hta wa hkru mat mat ai law. Thanks be to God. Hey, Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn ai. Hpa majaw, n htum hka yan re ai, kabu hkanum hpa lui na ai chyeju lahta de na du ai majaw sha n re ai. But for rills of comfort nga jang, comfort nga jang gaw, anhte hpe shangwi shapyaw ai, shalan shabran ai, dai hta gaw shadaw shangang ai lam hpe tsun nga. Ntsa de na yu hkat ai, n htum hka yan re ai, kabu hkanum hpa lam a majaw n re, dinghta de lu tsang na, hkrum katup nga, aru ara, tsinyam tsindam ni a lapran hta Karai Kasang anhte hpe shangwi shapyaw ai, shalan shabran ra nga ai, shangang shakam ya nga ai chyeju ni a majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ging ai. He, ntsa tsang hta anhte htani htana shakawn na na ahkying aten du na re ai. Dinghta na aru ara majaw anhte n kanyawng mat ga. Karai Kasang anhte hpe shadaw ya na re, shalan ya na re, shangang ya na re, dai hta grau na shagrau ya na re ngu ai ga sadi hpe anhte lu ai rai majaw, hpa hkrup hpa lam rai timung, hpa byin wa tim nang n hkrit ra, Karai nang hpe bau sin na, dai re law, ngu ai. Dai majaw akyu hpyi ya sumgawm sa, dik hkra ahkyak ai law. Dai sara kaba, hpa baw majaw, mi na Hpilipi daw kaba 4, 13 hpe shi grai rap hta. Ngai hpe n-gun lagaw shaja ya ai wa a majaw, lam magup hpe ngai hkam lu nngai. Dinghta e ngai pra nang pra ten hta aru ara yak ai ngu gaw, sasana magam hpe hkyap e. Rai timung, dai tsang hta e shi hpe htum hka yan matut mahkai nga let e, shi hta htum lu hte na akyu hpyi let, shi chyeju hpe shakawn let, shakut shaja nga ga, sasana magam amu hta. Manga, ahkyak htum re ai. Nang galaw nga, ngai galaw nga ai sasana bungli gaw, na a matu, nye a matu n re ai. Yesu a matu re ai. Yesu a matu prat tup sadi dung let hkrung ai. Last minute du hkra rai nga, shi 62 years old. Shi prat hta sadi dung lai wa sai. Shi lashum tet ai ga ndai kahkyin tsun ai, la, sara kaba ni moi na, ni na, la hkai hkai rai ga ni hta e. Myen gaw gaw shi na tsun sai, သခင်ခရစ်တော်အတွက်သာ မဟုတ်ခဲ့ရင်, if not for Christ, Hkristu a matu n rai dan yang, ngai ndai ru yak hpe lai na matu n loi ai. Hkristu a matu n rai dan ai rai yang, ngai ndai bungli hpe n dang galaw lu ai. Hkristu a matu n rai dan ai rai yang, htawra wa shi kaw dai hta ngai pyaw lam mat na rai nga. Hkristu a matu n rai dan ai rai yang, htawra wa shatan ai lam hta e ngai mai kadaw mat ai. Ngai galaw nga, nang galaw nga gaw, Yesu matu she re. Yesu myit pyaw na ahkyak ai, Yesu myit dik lu na ahkyak ai, lani mi hta Yesu hkap tsun na, ara rai sa kaja hte, kangka ai nye a nchyam mayam e nga hkap tsun na gaw ahkyak htum re lu yaw. Nang hpe grai tsawra ai, ngai hpe grai tsawra ai ni hpe lani mi nang ngai kau da ra na re ai. Sha, nang dai wa hpe grai n chyu law nga ni hpe mung, loi hkring ai jang nang n mu sa re ai. Rai timung, Yesu hpe nang mu ra na, ngai mu ra na re. Dan gaw, sara kaba, shi hpe dai tara zingri lai wa Myen ni a matu, Chyum laika byan ya ai, laika shangang ya ngu gaw, shanhte a matu galaw n re gaw, Yesu a mungdan maden zinhka wa na lam hta, dai mat na wenyi ni lawt lu na matu, hkye la lu na matu galaw ai. Dai majaw shi tsun ai, သခင်ခရစ်တော်အတွက်သာ မဟုတ်ခဲ့ရင်, if not for Christ. Dai ni nang ngai anhte daw jau lam hta e, Sara Maw San Awng a matu, IKBC sa, no, Yesu a matu rai ra, Yesu a matu grai na hkyak. Shaloi, manang wa shakawn ai hta nang n pyaw, manang wa shatan ai hta nang n kanyung. Rai timung, Yesu sha shagrau na hpe myit mada re ai. Nang ngai n-ga hkrup gaw, sara kaba na ahkyak htum ga gaw, အမိမြန်မာပြည်လွင်ပြင်၌ ငါပျိုးကြဲမည်။ ဇိအုန်တောင်၌ ရိတ်သိမ်းမည်။ Myen mung ga chyingga ga kaw e shi wa, kabu gara shiga ni gat hkai na, timung, hkrap let ni gat kau da rai timung, kabu gara myit hte shu la, ja ai ningli ga, ai hkawt wa, Ziun bum hta e dan la lu na re. Yesu lahkawng lam bai du sa dan hta, ara rai sa, kaja hte kangka ai, nye a mayam e ngu lu tsun na matu, IKBC ni, Yesu a matu hkrung ga lu e, Yesu a sasana magam bungli hta shakut shaja nga ga, shi a sasana magam bungli hta.